Yo siempre creí que el amor era un refugio eterno. Un castillo inquebrantable en las calles empedradas de Barcelona. Hasta que el choque me arrancó la memoria y vi en los ojos de Ángel no un salvador, sino un traidor que me había vendido por un imperio de mentiras. ¿Cómo podía ser que el hombre con quien planeaba casarme, el que juraba protegerme de todo, resultara ser el arquitecto de mi ruina más íntima? Pensé que mi vida era perfecta. Un tapiz tejido con hilos de oro bajo el sol implacable de la ciudad condal. Yo, Diego, un periodista freelance de 32 años. Con las manos manchadas de tinta y el corazón latiendo al ritmo de las ramblas. Había encontrado en Ángel mi ancla. Él era todo lo que yo no, heredero de una fortuna inmobiliaria que se extendía como las venas de la ciudad. Con esa elegancia felina que hacía que los trajes italianos parecieran extensiones de su piel morena. Nos conocimos en una terraza de Gracia, donde el humo de los cigarros se mezclaba con el aroma de las flores de bugambilla. Yo escribía sobre desigualdades sociales. Él construía torres de cristal que rozaban el cielo. «Eres mi rebelde», me decía, con esa sonrisa que derretía las barreras de clase como el calor de julio. Pero esa noche, la del accidente, todo se torció. Recuerdo el rugido del motor, el chirrido de los neumáticos contra el asfalto húmedo de la diagonal. Íbamos de vuelta de una cena en el Eixample, celebrando nuestro compromiso con Cava Dom Perignon y promesas susurradas en la penumbra del coche. Ángel conducía, sus dedos entrelazados con los míos sobre la palanca de cambios. «Seremos invencibles, Diego», murmuró. Y yo le creí. Luego, la luz cegadora de un camión que surgió de la nada. El impacto que me lanzó como una marioneta rota. Desperté en el Hospital Clínic 3 días después, con el cráneo vendado y un vacío en la mente que se extendía como una niebla espesa sobre el mar. Los médicos hablaban en susurros, amnesia retrógrada. Había perdido los últimos 5 años. Mi vida anterior era un borrón, mi infancia en un barrio obrero de Sants. Mis padres fallecidos en un incendio cuando yo tenía 20. Mi carrera como cronista de injusticias en un periódico local que apenas pagaba el alquiler de mi pisito en el Poble Sec. Pero Ángel, él era un enigma. Cuando entró en la habitación, con un ramo de rosas rojas que olían a lujo excesivo, sentí un escalofrío. No era atracción, era desconfianza. «¿Quién eres tú?», le pregunté. Y su rostro se descompuso como una máscara de yeso cayendo al suelo. Al principio, todo parecía un malentendido. Ángel me explicó con voz ronca. Los ojos enrojecidos por noches en vela, éramos amantes desde hacía 4 años. Novios formales desde el año pasado. Vivíamos en su ático en Elborn, con vistas a la catedral gótica que se erguía como un guardián silencioso. Él me había propuesto matrimonio en la playa de la Barceloneta, bajo un atardecer que teñía el agua de sangre. «Eres mi todo, Diego. Sin ti, soy solo un vacío con dinero». Me mostró fotos en su teléfono, nosotros besándonos en la Feria de Abril de Sevilla, riendo en una excursión a Montserrat, durmiendo enredados en sábanas de hilo egipcio. Pero algo no encajaba. En esas imágenes, mis ojos parecían vacíos, como si posara para una revista en lugar de vivir un amor real. Los días en el hospital se convirtieron en una tortura sutil. Las enfermeras me trataban con piedad, susurrando sobre el pobre prometido que no se ha movido de aquí. Ángel traía regalos, un reloj Patek Philippe que pesaba como una cadena, libros de poesía catalana que yo fingía leer.
Pero por las noches. Solo en la penumbra. Fragmentos regresaban. No recuerdos completos. Sino ecos, una discusión acalorada en la cocina. Su mano apretando mi hombro con fuerza excesiva. Un mensaje borrado en su teléfono que decía: no le digas nada a Diego. ¿Era paranoia? ¿O mi mente? Astillada como un cristal roto. ¿Estaba revelando verdades que el Diego anterior había enterrado? Salí del hospital una semana después. En una silla de ruedas empujada por él. Barcelona me recibió con su caos habitual, el bullicio de los turistas en las Ramblas. El olor a paella quemada de los chiringuitos. El graznido de las gaviotas sobre el Port Bay. El ático era un mausoleo de opulencia, suelos de mármol italiano. Arte contemporáneo en las paredes que gritaba privilegio. Bienvenido a casa, dijo Ángel, besando mi frente. Pero casa. Esa palabra se me atragantó. Dormimos en camas separadas esa noche, mi cuerpo, magullado, rechazaba su tacto. Soñé con un hombre desconocido. De ojos verdes como el mar de Costa Brava. Susurrándome secretos en un bar de mala muerte en el Raval. Desperté sudando. Con el corazón martilleando como un tambor de samba en las fiestas de Gracia. Al día siguiente. Mientras Ángel estaba en una reunión en su oficina de la zona franca. Rebusqué en el apartamento. No era robo, era supervivencia. En el cajón de su escritorio. Entre contratos de propiedades que valían millones. Encontré una carpeta amarillenta. Cartas. Fotos. Un testamento preliminar que me nombraba heredero de una fracción de su fortuna. Pero debajo. Un sobresellado con mi nombre. Lo abrí con manos temblorosas. Dentro. Una nota escrita por mí mismo. Fechada 3 meses antes del accidente, Ángel. Si algo me pasa. Recuerda que te odio por lo que hiciste con Raúl. No confíes en él. Diego. Raúl. El nombre resonó como un trueno en mi cráneo vacío. Busqué en el portátil compartido. Navegando por correos antiguos que el Diego anterior había olvidado borrar. Ahí estaba, un hilo de mensajes con Raúl. Un arquitecto joven y guapo que trabajaba para Ángel. ¿Te extraño tanto? Escribía yo. Él no sabe nada. Fotos nuestras en un hotel de Sitges. Cuerpos entrelazados bajo sábanas revueltas. Ángel y yo éramos una fachada. Un matrimonio de conveniencia para tapar mi aventura. Pero la nota decía: te odio. ¿Qué había hecho Ángel? La duda se enconó como una herida infectada. Esa noche. En la cena un filete de atún con alioli que él cocinó con manos expertas. Exploté. Dime la verdad. Ángel. ¿Qué pasó con Raúl? Su tenedor se detuvo a medio camino. Y por primera vez vi miedo en sus ojos. No amor. Diego. Estás confundido. El accidente. No me mientas. Grité. Lanzando el plato contra la pared. El estruendo fue como un disparo en la quietud del ático. Él se levantó. Pálido como la luna sobre el Tibidabo. Raúl fue un error tuyo. Amor. Tú lo terminaste. Por mí. Pero su voz temblaba. Y yo supe, mentía. Los días siguientes fueron un baile de sombras. Ángel me mimaba con excursiones, un paseo por el Park Güell, donde las mosaicas de Gaudí parecían burlarse de mí fragmentadamente, una noche en el Ópera del Liceu.
con su mano en mi rodilla como una garra invisible. Pero yo observaba. Acumulaba pistas. Un moretón antiguo en mi costado que no recordaba. Un amigo común que evitó mi mirada en un café de Sarriá. Ángel es posesivo. Me dijo en un susurro antes de huir. La ciudad. Mi Barcelona amada. Se convertía en un laberinto de sospechas. Cada esquina guardaba un secreto, el bar donde besé a Raúl por primera vez. La playa donde Ángel me pidió perdón por una infidelidad que yo no recordaba. Una mañana. Mientras él duchaba. Encontré su teléfono desbloqueado. Mensajes de un número desconocido, se lo diré todo si no me das el contrato. Extorsión. Y fotos, Ángel con Raúl. No en una cita inocente, sino en una habitación de hotel. Cuerpos desnudos. Mi rostro borroso en el fondo como un fantasma. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No era solo traición, era un complot. Ángel había sabido de mi aventura. La había usado para chantajear a Raúl. Para atarme a él con deudas emocionales que yo pagaba con mi alma. Confronté a Ángel esa tarde. En el balcón con vistas al mar. El viento salado azotaba mi cara como un latigazo. ¿Me usaste? ¿Verdad? Me mantuviste a tu lado para silenciar a Raúl. Para que no destrozara tu reputación en los círculos altos de Barcelona. Él negó. Pero sus ojos lo delataron, un destello de culpa. De posesión retorcida. Te amo. Diego. Haría cualquier cosa por ti. Incluso matarme en la carretera. Susurré. Y el silencio que siguió fue más elocuente que cualquier confesión. La grieta entre nosotros se ensanchó como las fallas tectónicas bajo la sierra de Collserola. Vivíamos en una tregua armada. Donde cada mirada era una bala cargada. Cada roce accidental un recordatorio de la traición. Ángel redoblaba sus esfuerzos, cenas románticas en el Quim de la Boqueria. Donde el vapor de las gambas a la plancha empañaba los vidrios. Masajes en un spa de Pedralbes que olían a lavanda y mentiras. Recupera la memoria. Mi amor. Me rogaba. Sus dedos trazando patrones en mi espalda como si pudiera borrar las cicatrices invisibles. Pero yo ya no era el Diego dócil que él moldeaba, el accidente me había devuelto una versión cruda. Sin filtros. Con el instinto de un animal acorralado. Empecé a reconstruir mi vida fragmentada como un puzzle roto. Llamé a viejos contactos del periódico. Periodistas curtidos que fumaban en las esquinas del Raval y conocían los trapos sucios de la élite barcelonesa. Diego. ¿Estás bien? Ángel te tiene enjaulado como a un pájaro exótico. Me dijo Marta. Una reportera con voz ronca por años de noches en vela. Nos encontramos en un bar de mala muerte en el Gothic. Donde el eco de las campanas de la catedral competía con el tintineo de las copas de vermut. Ella me contó fragmentos, como Ángel me había salvado de la pobreza. Pagando mis deudas estudiantiles a cambio de mi silencio sobre sus affairs. Tú eras su trofeo. Chaval. Un gay orgulloso en una familia conservadora que fingía tolerancia por las apariencias. Raúl. Ese nombre era el hilo que deshilachaba todo. Lo busqué en redes sociales. En los archivos de la empresa de Ángel. Arquitecto freelance. 30 años. Con una sonrisa que iluminaba perfiles como el sol sobre la Sagrada Familia. Su último post. Fechado un mes antes del accidente, una foto de un atardecer en el Mare Magnum. Con una cita de Lorca, el amor es un río que arrastra todo. ¿Estaba dedicado a mí? Llamé al número que encontré en una tarjeta de visita olvidada en el ático.
Nadie contestó. Pero una voz automática susurró: el número está desconectado. Desaparecido. Como yo. En mi propia vida. La paranoia se instaló como un inquilino no deseado. Por las noches. Cuando Ángel dormía a mi lado insistiendo en la intimidad como un ritual. Yo velaba. Contando sus respiraciones irregulares. Oliendo el leve aroma a coñac en su aliento. ¿Había bebido antes del choque? Los informes policiales que robé de su escritorio hablaban de posible distracción al volante. Pero un detalle me heló: el camión involucrado pertenecía a una filial de la empresa de Ángel. ¿Coincidencia? O peor, un encubrimiento. Imaginé escenarios macabros: Ángel celoso, orquestando el accidente para eliminar a Raúl y atarme a él con culpa. El primer quiebre real llegó en una fiesta en su yate anclado en el Port Olympique. Barcelona brillaba como un diamante falso bajo las luces de neón. El mar negro lamiendo el casco como lenguas de duda. Él me presentó a sus socios, hombres de traje con esposas de oro y mujeres con diamantes que tintineaban como cadenas. Mi prometido. El alma de mi vida. Decía Ángel. Su brazo alrededor de mi cintura como una tenaza. Bebí demasiado sangría. El alcohol avivando los fragmentos de memoria. Vi flashes: Raúl y yo en una discoteca del Poblenou. Bailando salsa hasta el amanecer, Ángel irrumpiendo. Gritando acusaciones en un catalán furioso mezclado con castellano. En el baño del yate. Solo. Vomité no solo el vino, sino la bilis de años reprimidos. Un hombre entró. Un socio de Ángel llamado Javier. Con ojos lascivos y aliento a puro. Eres afortunado, Diego. Ángel te mantiene como a un rey. Pero si alguna vez te cansas. Su mano rozó mi cadera. Y algo en mí se rompió. Lo empujé contra la pared. Mi voz un siseo: tócame y te ahogo en este mar de mierda. Salí tambaleando. El rostro de Ángel esperando en la cubierta. Interrogante. No dije nada, solo lo miré. Y en ese silencio. Él supo que el juego había cambiado. De vuelta en el ático. La tensión era un cable vivo. Discutíamos por nimiedades: el precio de un traje que él insistía en comprarme. El tono de una llamada que yo espiaba. Estás paranoico, Diego. El golpe te ha cambiado. Me acusaba. Su voz suave como terciopelo sobre una navaja. Pero yo veía la grieta en su armadura, las ojeras profundas. Las llamadas nocturnas a números bloqueados. Una noche. Lo seguí. Bajé del ático en el ascensor de servicio. Mi corazón latiendo como el metro en hora punta. Él se dirigió al barrio chino. Al Raval. Donde las luces rojas parpadeaban como promesas rotas. Entró en un club gay underground. El pecado. Un antro donde el sudor y el deseo se mezclaban con el humo de ocas. Me colé dentro. El bajo retumbando en mis costillas como un segundo pulso. Lo vi en una esquina. Hablando con un tipo fornido. Moreno. Con tatuajes que serpenteaban como venas hinchadas. No era Raúl. Pero el gesto era el mismo, íntimo. Conspirador. ¿Dónde está Raúl? Oí que preguntaba Ángel. Su voz un murmullo tenso. El hombre se rió. Una carcajada gutural. Desaparecido después de tu aviso. Si Diego recuerda. No oí más, salí corriendo.
el aire nocturno azotándome como un verdugo. Corrí por las calles empedradas, pasando por la boqueria cerrada. El olor a especias muertas impregnando mi nariz. Llegué al ático antes que él. Me metí en la cama fingiendo sueño. Cuando entró, oliendo a tabaco y secretos, me giré y lo abracé. Un abrazo traicionero. ¿Te quiero? Mentí. Y él suspiró aliviado. Pero en mi mente, el plan se forjaba, confrontación total. O huida. Los días se volvieron un ritual de disimulo. Iba a terapia en el Hospital del Mar, donde la psicóloga, una mujer menuda con acento andaluz, me animaba a reconectar con el presente. Le conté fragmentos, omitiendo lo peor. El amor duele, Diego. Pero la verdad libera, decía. Ella no sabía cuán afilada era esa verdad. Mientras reconstruía mi red, contacté a Marta de nuevo. Le pedí que investigara a Raúl. Está en paradero desconocido. Pero hay rumores. Ángel lo amenazó después de que tú lo dejaras. Algo sobre un proyecto fallido. Dinero malversado. Piezas encajando, mi aventura con Raúl no era solo pasión, era escape de la jaula dorada de Ángel, quien usaba su poder para aplastar rivales. Una tarde de lluvia torrencial, típica de la Barcelona otoñal, encontré la prueba definitiva. En el sótano del ático, entre cajas de vinos caros, un maletín con documentos. Contratos falsos firmados por Raúl. Transferencias bancarias a cuentas offshore. Y una grabación en un USB, mi voz, temblorosa, confesando a Ángel la aventura. Perdóname. Pero no puedo seguir fingiendo. Su respuesta. Fría, si lo dejas. Te destruiré. A ti y a él. Lágrimas nublaron mi visión. No era amor, era control. Ángel me había mantenido cerca no por devoción, sino por miedo a que yo expusiera sus fraudes. Sus manipulaciones en el mundo inmobiliario que devoraba barrios como el mío. Esa noche, lo esperé en el salón. El maletín abierto como una herida supurante. Entró silbando, sacudiéndose la lluvia del abrigo Burberry. Diego. ¿Qué es esto? Su rostro palideció al ver el USB. Lo inserté en el portátil. Y mi voz llenó la habitación. Un eco espectral. Él se derrumbó en el sofá, las manos cubriendo su cara. Era por nosotros. Raúl te estaba usando para sabotearme. Te salvé. Me ahorcaste. Respondí. Mi voz un filo. La lluvia golpeaba las ventanas como aplausos irónicos. Por primera vez, vi al hombre detrás de la máscara, no un villano de novela, sino un niño asustado, criado en una familia de titanes que medían el amor en euros. Hablamos hasta el alba. Palabras como puñales. Él admitió todo, la infidelidad con Raúl para vengarse de mí. El chantaje para silenciarlo. La distracción deliberada en la carretera, no un accidente orquestado. Pero un riesgo calculado para recordarme mi lugar. Te necesitaba. Diego. Eres lo único real en esta vida de cartón piedra. Yo lloré. No por piedad, sino por el Diego que había sido, un hombre roto, sacrificando su verdad por un amor tóxico. Al amanecer, con el cielo gris sobre el mar,
Le dije, vete. O llamo a la policía. Él se fue, dejando el ático vacío como mi memoria. El vacío posterior al éxodo de Ángel fue un abismo que succionaba el aire de mis pulmones. Barcelona. Mi eterna amante. Se sentía ahora como una traidora, sus calles vibrantes me recordaban las mentiras que había caminado. Sus plazas bulliciosas eco de risas fingidas. Me mudé al Poble Sec. A un apartamento diminuto con goteras y vistas a un patio interior donde los vecinos colgaban ropa al sol como banderas de rendición. Vendí el reloj Patek en una casa de empeños del Parallel. El dinero sirviendo para pagar terapias y noches de insomnio regadas con vino de la bodega local. Estás reconstruyéndote, decía la psicóloga. Pero yo me sentía como las ruinas romanas del barrio gótico, fragmentos expuestos al viento. La prensa sensacionalista olfateó la sangre. Titulares en La Vanguardia: el heredero inmobiliario abandona a su prometido amnésico. No mencionaban los trapos sucios. Pero los rumores corrían como regueros de agua en las alcantarillas de l'Eixample. Amigos comunes o lo que quedaban de ellos me evitaban en los cafés de Gracia. Sus saludos tibios como el café recalentado. Solo Marta permaneció, convirtiéndose en mi faro, una mujer de 50. Con arrugas como mapas de batallas ganadas. Que me arrastraba a manifestaciones por derechos LGTB en la Plaza Cataluña. No dejes que te definan por él. Diego. Eres más que una víctima. Pero el peso de la traición me anclaba al fondo. Sueños recurrentes, el choque en cámara lenta. El rostro de Ángel torcido en una mueca de placer culpable. Raúl emergiendo del humo como un espectro vengador. Despertaba empapado. El corazón un tambor desbocado. Intenté citas. Torpes encuentros en apps como Grindr. Pero los cuerpos ajenos se sentían invasores. Un tipo en un bar del Born. Con barba recortada y ojos amables. Me besó y yo me aparté, murmurando excusas sobre el tiempo para sanar. ¿Sanar? La palabra era un chiste cruel. Mi cuerpo cicatrizaba. Pero el alma sangraba en cada recuerdo recuperado, las noches en que Ángel me obligaba a posar para fotos en eventos. Su mano en mi espalda como un recordatorio de propiedad. Una carta llegó un mes después. En papel crema con membrete de su bufete. Diego. No espero perdón. Pero sí justicia para nosotros. Encuentra a Raúl, él tiene las pruebas que te liberarán. La quemé en el fregadero. Las llamas danzando como demonios en miniatura. ¿Justicia? Él había robado mi agencia. Mi identidad. Pero la semilla de duda germinó. Busqué a Raúl con ahínco. Contratando a un detective freelance que cobraba en efectivo y confidencias. Está en Madrid. Escondido en un piso de lavapiés. Miedo a represalias. Viajé en AVE. El tren surcando la meseta como una serpiente de acero. Mi mente un torbellino de qué diré. ¿Qué haré? Madrid era un contraste brutal con Barcelona, aire seco que agrietaba la piel. Calles caóticas donde el flamenco se mezclaba con el reggaetón. Encontré a Raúl en un bar turco de lavapiés. Rodeado de tazas de té y humo de sisa. Era más delgado. Ojeras como medias lunas bajo esos ojos verdes que tanto había amado. Diego. Dijo al verme. Su voz un hilo frágil. Nos abrazamos. Un abrazo que olía a jazmín y arrepentimiento. Habló durante horas. Palabras vertiéndose como vino derramado, como Ángel lo había reclutado para un proyecto fraudulento. Como nuestra aventura fue un bálsamo en la tormenta. Como el chantaje lo había forzado a huir tras el accidente.
Pensé que habías muerto por mi culpa. Él me culpó a mí. Lloramos juntos. Lágrimas saladas que limpiaban heridas purulentas. No fue reencuentro romántico, fue catarsis. Raúl me dio un pendrive con evidencias, correos, transferencias. Grabaciones de Ángel admitiendo manipulaciones fiscales que podrían hundir su imperio. Úsalos si quieres. Pero vive. Diego. No sobrevivas. Regresé a Barcelona en el tren nocturno. El pendrive que mandóme en el bolsillo como un carbón vivo. La ciudad me recibió con una tormenta. Rayos iluminando la Sagrada Familia como un monolito vengador. De vuelta en mi pisito. Contacté a Marta. Esto es dinamita. Dijo. Sus ojos brillando con el fuego de la justicia. Publicamos en un blog independiente primero. Luego en el periódico, el escándalo inmobiliario de un magnate gay, traición y amnesia. Las reacciones fueron un tsunami, apoyo de la comunidad LGTB en manifestaciones frente a su oficina. Condenas de conservadores que lo tildaban de perversión moderna. Ángel me llamó desde un número oculto, me estás destruyendo. No. Ángel. Tú lo hiciste. Respondí. Y colgué. El clic final como una puerta cerrándose para siempre. Pero la victoria era agridulce. ¿La prensa me acosaba, fue amor o venganza? Me convertí en símbolo involuntario. Invitado a charlas en centros LGTB de l'Eixample. Donde jóvenes con ojos asustados me preguntaban cómo salir del closet en familias tóxicas. Hablaba con honestidad cruda, el amor no es posesión. Es libertad. Incluso si duele. Raúl y yo nos escribíamos. Una amistad frágil brotando de las ruinas. Él volvía a Barcelona para un nuevo proyecto. Limpio esta vez. Empecemos de cero. Propuso en un café de la Barceloneta. El mar lamiendo la arena como un amante paciente. Sin embargo, las noches solitarias me devoraban. El ático vacío me llamaba en sueños. Un fantasma de opulencia perdida. ¿Había amado a Ángel alguna vez? ¿O solo su sombra? La terapia desenterraba capas, mi infancia huérfana. El miedo al abandono que me ató a él. Eres digno de amor real. Repetía la psicóloga. Pero el duda persistía. Un eco en las bóvedas de mi pecho. Una mañana de sol radiante. Caminé por las Ramblas. El bullicio humano un bálsamo. Un puesto de flores me tentó, rosas rojas. Como las que él traía al hospital. Compré un ramo. No para perdonar. Sino para quemar simbólicamente. En el Parc de la Ciutadella. Bajo los plátanos centenarios. Esparcí los pétalos al lago. Patos picoteando los restos como carroñeros. Adiós. Susurré al viento. Por primera vez. Sentí el peso aligerarse. Barcelona envolviéndome no como una jaula. Sino como un abrazo. El clímax de mi resurrección llegó no con fanfarrias. Sino con el goteo inexorable de la justicia. Las investigaciones se multiplicaron como células cancerosas en el cuerpo de Ángel. La Guardia Civil allanó su oficina en la zona alta. Incautando servidores que vomitaban datos de evasión fiscal y sobornos a funcionarios municipales. Los titulares devoraban su legado, de millonario a paria, el precio de la codicia en Barcelona. Él. Una vez intocable como las torres de su imperio. Se convirtió en un fugitivo mediático. Fotos granuladas de él en el aeropuerto del Prat. Maleta en mano. Huyendo a Andorra o quién sabe dónde.
Yo observaba desde las sombras. Mi apartamento, un búnker de recortes de prensa y tazas de café frío. No celebraba, la venganza es un veneno que se filtra lento. Raúl se instaló temporalmente en mi sofá. Su presencia un recordatorio vivo de lo que pudo ser. Cocíamos paella en la cocina minúscula. El azafrán tiñendo el arroz de oro como esperanzas renovadas. No te arrepientes, ¿verdad? Me preguntaba en las madrugadas. Cuando el tráfico de la Gran Vía susurraba insomnio. De nada, respondía. Pero en el fondo, un vacío persistía. Destruir a Ángel no llenaba el hueco que él había cavado. La confrontación final fue inevitable. Como el siroco que azota la Costa Brava. Recibí una nota anónima, Hotel Majestic. Habitación 512. Ven solo. Sabía que era él, el perfume de su caligrafía. Elegante y tortuosa. Fui. El corazón un yunque forjado en el fuego de años reprimidos. El Majestic. Con sus salones de mármol y arañas de cristal. Era un relicario de nuestro pasado, cenas post-teatro. Besos robados en ascensores. Subí. El pasillo alfombrado amortiguando mis pasos como culpas. Ángel abrió la puerta. Demacrado. Sin el traje a medida que lo blindaba. Ojos hundidos. Barba incipiente salpicada de gris. Diego. Dijo. Y su voz era un trapo mojado. La habitación olía a cerrado. A derrota. Se derrumbó en una vergere. Ofreciéndome un whisky que rechacé. He perdido todo. La empresa. La familia. Mi nombre. Por ti. No era acusación, era súplica. ¿Habló entonces? Un monólogo crudo que desollaba su alma, infancia en una mansión fría de Pedralbes. Padre un tirano que medía afecto en balances contables. Madre una sombra adicta a pastillas. Te amé porque eras luz. Diego. Pero el miedo me pudrió. Raúl era la amenaza. Tú el premio que no merecía perder. Escuché. No con piedad, sino con la frialdad de un cirujano. Me robaste mi verdad. Ángel. Me hiciste cómplice de tus mentiras. Me ataste con cadenas de culpa. Lágrimas surcaron su rostro. Surcos en un mapa arruinado. Perdóname. O mátame aquí mismo. Extendió una mano temblorosa. Y por un instante. Vi al chico que había sido, vulnerable. ¿Roto? Pero el Diego nuevo, el forjado en el crisol del accidente, no cedió. No te perdono. Vive con esto. Es tu precio. Salí dejando la puerta entreabierta. El pasillo un túnel hacia la libertad. Afuera. Barcelona bullía, turistas devorando churros en la Plaza Real. Músicos tocando rumba catalana en las Ramblas. Llamé a Raúl desde un banco en el Parc de L Estació del Nord. Ven. Empecemos de verdad. Él llegó corriendo. Su abrazo un faro en la tormenta emocional. No fue pasión inmediata, fue ternura. El roce de manos que reconstruye mundos. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Volví al periodismo. Escribiendo para una revista LGTB sobre traumas en relaciones tóxicas. Mi artículo Amnesia de amor, cuando el olvido revela la verdad, se viralizó. Invitaciones a podcast en Radio Barcelona donde compartía sin filtros. El amor queer no es cuento de hadas,
Es batalla por la autenticidad. Decía. Y las llamadas de apoyo inundaban mi buzón, chicos de pueblos catalanes saliendo del closet. Parejas disfuncionales buscando terapia. Ángel reapareció en las noticias, extraditado desde Suiza. Enfrentando juicio por fraude. Su foto en el banquillo. Esposado. Era karma visual. No asistí al juicio, no necesitaba el espectáculo. En cambio, visité a su familia no por rencor, sino cierre. Su madre. Una dama frágil en una villa de Sarriá. Me recibió con té de menta y ojos evasivos. Él siempre fue un niño perdido. Murmuró. Le di el pendrive restante. No como bomba, sino como exorcismo. Usen esto para sanar. Salí con su bendición susurrada, gracias por no destruirlo del todo. Raúl y yo nos mudamos a un piso compartido en el Poblenou. Cerca del mar. Donde el skyline de rascacielos se erigía como promesas de futuro. Diseñaba edificios sostenibles. Yo escribía sobre ellos, una simbiosis de creatividad. Nuestras noches eran conversaciones profundas. Cuerpos explorando sin prisa. El sexo un diálogo de iguales. Eres mi igual. Me decía. Y por primera vez. Lo creí. Pero las cicatrices perduran. Un día. Caminando por la Barceloneta. Vi a un hombre parecido a Ángel. Y el pánico me atenazó. Raúl me abrazó. Su calor disipando sombras. ¿Estás aquí? ¿Conmigo? Sí. Lo estaba. Barcelona. Con su pulso eterno. Me había devuelto no solo la memoria, sino el coraje de reclamarla. La curación no es lineal, es un río caudaloso con remolinos que te arrastran de vuelta al fondo. Después del juicio, Ángel condenado a 5 años por fraude. Su imperio desmantelado en subastas públicas. Pensé que el capítulo se cerraba. Pero los ecos reverberaban, cartas de él desde la cárcel de Brians. Plicas de papel barato con letra temblorosa. Sueño contigo. Diego. No como amo, sino como hombre roto. Las leía en el balcón del Poblenou. El mar rugiendo indiferente. Y las respondía con silencio. No era crueldad, era autoprotección. Cada palabra suya era un anzuelo en mi carne cicatrizada. Raúl y yo navegábamos la intimidad con cautela. Como exploradores en un mapa minado. Él traía bagaje propio, la huida de Madrid. Deudas que Ángel había inflado con intereses usurarios. Una familia en Valencia que lo repudiaba por elegir el pecado. Somos supervivientes. Bromeaba. Pero sus ojos delataban el peso. Hacíamos terapia de pareja en un centro del Raval. Sesiones donde desentrañábamos nudos, mi miedo al abandono. Su culpa por robarme de Ángel. No me robaste, me liberaste. Le decía. Y él sonreía. Esa curva que iluminaba habitaciones enteras. Mi carrera floreció en la efervescencia queer de Barcelona. Colaboré con una ONG en el casco antiguo. Talleres para jóvenes LGTB sobre consentimiento y límites. Una noche. En un evento en el CCCB. Hablé ante un mar de caras expectantes, perder la memoria me dio una segunda oportunidad. No para olvidar, sino para recordar quién soy, un hombre que ama sin cadenas. Aplausos como olas. Abrazos de desconocidos que me llamaban inspiración. Marta. Orgullosa. Me arrastró a una after en el Apolo.
donde la música techno pulsaba como un corazón colectivo. Bailé con Raúl. Sudor y luces estroboscópicas borrando pasados. Pero el pasado acecha. Una llamada anónima: Ángel se suicida si no vas. El corazón se me detuvo. Corrí a Bryans. El penal, un monolito gris en las afueras. Alambradas como venas expuestas. Lo vi en la sala de visitas. Tras un cristal. Más delgado. Ojos febriles. Mentira. Confesó al instante. Quería verte. Una última vez. Hablamos a través del intercomunicador. Voces distorsionadas como almas en pena. Admitió todo sin filtros, como mi amnesia lo aterrorizó. Revelando el monstruo que era, como el juicio lo obligó a confrontar su vacío. Te amé mal. Diego. Pero te amé. Lágrimas en su mejilla. Una gota solitaria. Y yo te odié bien. Respondí. Levantándome. El guardia me escoltó fuera. El sol poniente tiñendo el cielo de rojo como sangre coagulada. De vuelta. Raúl me esperó con cena casera, fideo de marisco. Aroma a hogar. No vuelvas. Dijo. No como orden. Sino súplica. Asentí. Y esa noche hicimos el amor con urgencia redentora. Cuerpos entrelazados como raíces en suelo fértil. Al amanecer. Paseamos por la Nova Icaria. El mar calmado reflejando torres modernas. Construyamos algo nuestro. Propuso Raúl. Y planeamos un viaje a Ibiza. No por fiesta. Sino por sanación en Calas Vírgenes. La comunidad nos envolvió. En la Pride de Barcelona. Marchamos con banderas arcoíris flameantes. El ritmo de las batucadas ahogando demonios. Yo portaba una pancarta: Memoria queer, ama o muere. Fotos nuestras en Instagram. Likes como lluvia bendita. Pero la fama efímera trae sombras, trolls en redes acusándome de traicionar al amor gay por venganza. Bloqueaba. Respiraba. Recordaba, mi verdad no necesita validación. Ángel pagó su deuda en formas inesperadas. Desde la cárcel. Donó anónimamente a la ONG. Fondos para refugios LGTB. Su madre me escribió: ha cambiado. Gracias por no matarlo del todo. No respondí. Pero el gesto aligeró algo en mí. No era perdón, era cierre. En terapia. La psicóloga sonrió: estás integrando. El dolor es parte de ti. No todo. Sí. Lo era, cicatriz que narra. No mutila. Un fin de semana. Raúl y yo escapamos a Montserrat. El monasterio encaramado en picos dentados. Subimos el camino de senderismo. Sudor y risas mezclándose con el canto de grillos. En la cima. Ante la Virgen Negra. Susurré una oración no religiosa, por los amores que duelen y enseñan. Bajamos transformados. Manos unidas contra el viento. Barcelona. En su esencia. Es resiliencia, renace de cenizas como la fira de Santa Llucia de sus ruinas. Yo renací así. Página a página en mi nuevo libro, Memorias de amnesia y traición. Dedicado a los que aman en las grietas. El epílogo de mi odisea no fue un final grandioso, sino un susurro cotidiano que se graba en el alma. 2 años después del accidente. Barcelona me había devuelto su pulso,
El ajetreo de la Merced con castillos de fuegos artificiales estallando como confesiones tardías. El aroma a castañadas en otoño que cruje bajo los pies como hojas de diarios viejos. Raúl y yo vivíamos en armonía precaria. Nuestro piso en el Poblenou un tapiz de libros desordenados y planos arquitectónicos garabateados. Él diseñaba un centro comunitario LGTB en el Besós. Yo escribía columnas para Ara sobre identidades fluidas en una Cataluña dividida. Ángel salió en condicional. Un hombre espectral que evitaba los flashes como vampiros la luz. Oí que se mudó a un pueblo en el Emporda. Vendiendo propiedades menores para subsistir. Una foto suya en un suplemento, barba larga. Ojos serenos. Ayudando en una cooperativa agrícola. ¿Redención? Tal vez. No lo busqué, mi camino divergía. Una mañana de domingo. En el Mercat de Sant Antoni. Entre puestos de cómics y frutas maduras. Encontré un libro viejo, El amor en los tiempos del cólera de García Márquez. Manoseado pero intacto. Lo compré por €1. Y en la dedicatoria interna. Una frase subrayada, ¿a quién le importa una traición de hace 100 años? Sonreí. Amargo y dulce. Se lo regalé a Raúl esa noche. Sobre la cena de Escudella. Y él lo leyó en voz alta. Su voz un bálsamo contra vientos pasados. Nuestra vida no era perfecta, discusiones por tonterías y quién lava los platos. Si adoptamos un gato callejero del Raval. Celos sutiles cuando yo coqueteaba con ideas locas en fiestas. Pero en esas grietas. Crecía autenticidad. Hacíamos el amor al amanecer. Con el mar visible desde la cama. Olas susurrando promesas renovadas. Eres mi memoria viva. Me decía. Y yo respondía con besos que borraban dudas. En una charla en la Universidad de Barcelona. Ante estudiantes con ojos hambrientos de verdad. Preguntaron, ¿valió la pena el dolor? Pausé. Mirando las vidrieras góticas que filtraban luz como filtros de Instagram. El dolor es el precio de la libertad. Sin él. Seguiría ciego. Aplausos. Luego un chico tímido en el QIA, yo estoy en tu situación. ¿Cómo salgo? Le di mi número. No como gurú. Sino como hermano en armas. El cierre llegó sutil. Como el fade out de una película de Almodóvar. Caminando por el Tibidabo. Con Raúl a mi lado. El funicular traqueteando abajo como un recuerdo lejano. Vi el skyline de la ciudad extendiéndose como un sueño tejido. Aquí empezó todo. Dije. Recordando una cita con Ángel en el parque de atracciones. Risas falsas bajo las nubes. Raúl apretó mi mano, y aquí termina. O empieza lo nuestro. Bajamos. El atardecer tiñendo el montaña como sangre purificada. En casa. Cocinamos tortilla de patatas. El aceite chisporroteando como chispas de vida. Comimos en silencio cómodo. Luego bailamos en la cocina a un fado portugués en la radio. Cuerpos sincronizados en un ritmo eterno. ¿Y si el accidente no fue maldición? ¿Sino bendición disfrazada? Me hizo cuestionar. Romper. Reconstruir. Hoy. Miro el mar desde el balcón. Y en lugar de vacío. Veo posibilidades, un libro terminado. Un viaje a Lisboa planeado. Un anillo simple en el dedo de Raúl que promete no príncipes. Sino compañeros. Barcelona. Con sus contradicciones, fiesta y melancolía. Amor y traición. Me enseñó, el corazón queer es un mosaico Gaudí.
Irregular pero hermoso. Y en esa irregularidad hallamos hogar. ¿Acusar fue justicia o venganza? Solo el tiempo, como el Ebro serpenteante, lo dirá. Pero yo elijo vivir. No mirar atrás.